Nyanggra pamargin Nyepi warsa Saka 1940, krama Désa Adat Bualu nglaksanayang parikrama gotong royong daweg tanggal 11 Maret sané sampun lintang. Tetujonipun wantah ngwangun citra pariwisata Bali mangda setata becik, nyujur sapta pesona, napi malih Désa Adat Bualu taler pinaka barometer penyangga pariwisata internasional. Apa harapan kita, tidak ada masalah di antara kita. Manut Bendésa Adat Bualu I Wayan Wita, krama Désa Adat Bualu nglaksanayang parikrama gotong royong satunggil warsa, sané kadulurin antuk mareresik, ngawit saking gate utama Nusa Dua, kantos ring wates wewidangan Désa Adat Bualu. Malarapan antuk parikrama gotong royong puniki taler kélingang mangda samian angga, setata ngamargiang becik daging Tri Hita Karana, mawinan samian dudonan pamargin panyepian prasida mamargi antar, napi malih Désa Adat Bualu pinaka barometer penyangga parikrama pariwisata internasional. Karena kegiatan pariwisata yang ada di Nusa Dua, khususnya Désa Adat Bualu ini merupakan désa penyangga hotel internasional. Nah, oleh karena itu, apapun yang akan kita laksanakan bersama-sama, sudah tentunya ini merupakan suatu daya tarik bagi wisatawan yang akan berkunjung ke kawasan Nusa Dua. Lurah Benoa I Wayan Solo nyanggra becik pamargin gotong royong sané kalaksanayang krama adat ring wewidangan Kelurahan Benoa, pinaka pangupaya nyaga kelestarian palemahan nganutin ring daging Tri Hita Karana. Yang jelas kami bangga unsur adat yang ada di Kelurahan Benoa ini peran sertanya luar biasa. Apakah bidang kebersihan, jadi yang namanya tatanan Tri Hita Karana, hubungan antara manusia dengan lingkungan, manusia dengan manusia, manusia dengan Tuhan, benar-benar dapat dijalankan dengan baik. Parikrama sajeroning nyanggra pamargin panyepian warsa Saka 1940 nénten kalaksanayang antuk gotong royong kémanten. Nanging jagi kalanturang antuk makudang-kudang parikrama sané kabaos pamargin Dresta Langu kaping 12. Ketua Sabha Yowana Sandhya Pala, Désa Adat Bualu, I Putu Chandra Satriastina maosang, angga Désa Adat Bualu sampun nguningayang ring Sabha Yowana sané kantun anom-anom, jagi kapidabdabin mangda prasida uning ring makudang-kudang parikrama adat wiadin budaya Bali, antuk setata nénten lempas saking konsép Tri Hita Karana. Kami mengimplementasikan acara ini dengan kaitan Tri Hita Karana. Bagaimana hubungan parahyangan, pawongan, dan palemahan kami wujudkan dengan masyarakat. Di parahyangan kami mewujudkan dengan ada kegiatan melasti, kemudian di pawongan kami wujudkan dengan kegiatan kebersihan, kemudian di palemahan mendekatkan diri juga dengan pihak hotel untuk menjaga kebersihan di sekitar Désa Adat Bualu. Nganutin ring dudonan pamargin parikrama Dresta Langu kaping 12, parikrama jagi kawitin antuk melasti tanggal 14 Maret warsa 2018. Salanturipun kalaksanayang pangrupukan antuk pamargin pawai ogoh-ogoh ring tanggal 16 Maret warsa 2018. Sasampuné Nyepi kalanturang antuk ngembak geni tanggal 18 Maret warsa 2018. Salanturipun kamargiang Darma Santi pinaka galah kanggén masadu ajeng, magendu wirasa pantaraning krama Désa Adat Bualu, sané kabuatang sajeroning nincapang karumaketan pantaraning keluarga wiadin krama. Tim Liputan Bali TV. Nyanggra pamargin rahina Nyepi warsa Saka 1940,